Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix hoqc taux, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux da'luoqc nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se dongh sai-gorx mbuo zorqv duqv mbiauz camv haic wuov. Naaiv se yiem Lugaa da'5 zaang da'1 taux 11 yiemc. Lugaa da'5 zaang da'1 taux 11 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv gan jienv doqc oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Maaih hnoi nor, Yesu souv jienv Gen^ne^saa^letv Koiv-Dorn hlen. Mienh camv nyei mbengx jienv mingh Yesu wuov, oix muangx ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yesu buatc i poux nzangv dingh jienv wuov koiv-hlen, mv baac zorqv mbiauz mienh cuotv nzangv mingh nzox ninh mbuo nyei mungz mi'aqv. Yesu bieqc poux nzangv. Wuov poux se Simon nyei. Yesu tov ninh nzaeng jiex mingh deix ziouc zueiz jienv wuov nzangv njaaux zuangx mienh. Yesu njaaux baac waac. Ninh mbuox Simon, Aengx nzaeng nzangv jiex mingh deix wuov maengx wuom ndo nyei dorngx borngz mungz njiec zorqv mbiauz maah! Simon dau, Ziouv aah! Yie mbuo ziangh muonz borngz gau kouv nzengc, yietc dauh mbiauz yaac maiv duqv. Mv baac yie ei jienv meih nyei waac borngz mungz njiec. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec, duqv mbiauz camv haic. Mungz kaav deix huv mi'aqv. Simon mbuo ziouc yaapv ninh mbuo nyei zorqv mbiauz doic dorh wuov poux nzangv daaih tengx. I poux nzangv maaih mbiauz buangv nzengc. Nzangv kaav deix zemh aqv. Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ninh caux ninh nyei doic mbuoqc horngh haic, zorqv duqv mbiauz ndongc naaic camv. Caux Simon juangc gong wuov deix zorqv mbiauz doic, Se^mbe^ndi nyei dorn, Yaagorpc caux Yo^han yaac mbuoqc horngh. Yesu aengx gorngv mbuox Simon, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yangh naaiv jiex meih oix lorz mienh. Ninh mbuo ziouc tor nzangv cuotv wuom-hlen, yietc zungv ga'naaiv guangc nzengc gan jienv Yesu mingh aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Daaih gan yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungz gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv siex lorz duqv nyanc, jangx nqaatv nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih ganh yie cuotv yie zoux kuv fienx gorngv, zuqc siev maengc yaac siev zinh nyaanh, caux siev muangx doic zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, duqv ngaih ganh mingh zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, duqv ngaih ganh mingh zoux haengh douh zuqc kuv fienx. Mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv douc Ging-Sou, mbuo yaac duqv gorngv taux Ziouv Yesu mbuox Bide borngz mungz njiec wuom ndo nyei dorngx. Mv baac Bide gorngv, Yie mbuo ziangh muonz nyei borngz maiv duqv mbiauz, mv baac weic zuqc meih gorngv mbuox yie borngz mungz njiec, yie ziouc ei jienv meih borngz mungz njiec aqv. Borngz mungz njiec ziouc zorqv duqv mbiauz camv gau. Mungz yaac oix huv, nzangv yaac oix zemh. Naaiv se benx Ziouv Yesu zoux da'luoqc nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Ging-Sou nyei hoqc dauh nor, gorngv Ziouv Yesu ginv daauh baan sai-gorx. Mv fai mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu ginv ndaangc wuov deix sai-gorx. Bide mbuo m'daaih benx lorz mbiauz nyei mienh. Ninh mbuo lorz mbiauz zorqv mbiauz daaih weic yungz ninh mbuo nyei maengc. M'daaih hnangv ih jaax nyei ziangh hoc mbuo nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Mbuo Iu-Mienh fai mienh zeiv fai baeqc miuh fai, mv fai caux mbuo ziex fingx yiem mbong zaangc nyei mienh nor, mbuo maiv maaih dorngx bangc lorz mbiauz nyei jauv benx mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Setv laaix mbuo yaac maiv yiem nitv koiv, mbuo yaac maiv yiem nitv wuov domh ndoqv fatv. Hnangv naaiv mbuo ziouc maiv maaih dorngx bangc lorz mbiauz nyei jauv benx mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Mv baac dongh wuov ganh fingx Janx, ninh mbuo yiem nitv koiv ga'hlen wuov deix, ninh mbuo za'gengh maaih ziex dorh ninh mbuo gengh mv zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo mingh zorqv mbiauz daaih, Maaic liuz, ninh mbuo aengx duqv nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv hnangv. Ninh mbuo nyei seix zeiv zorqv mbiauz lorz nyanc lorz hopv nyei jauv nor, ninh mbuo yiem koiv zorqv mbiauz nyei ziangh hoc yietc hnyangx nziex maaih biei hlaax mingh lorz siec hlaax nyei dorngx mv bei. Mv baac Bide mbuo nor, mbuo hnamv daaih ganh nyungc diqv dien, weic zuqc ninh mbuo borngz mbiauz lorz mbiauz naaic maiv zeiz yiem wuov koiv, mv baac benx koiv-dorn hnangv. Yiem Gaa^li^li Koiv naaic se maiv hlo ndongc haaix. Mv baac hlo gaux bun Bide mbuo ziex dauh yiem naaic lorz mbiauz. Ninh mbuo bangc mbiauz lorz nyanc lorz hopv hnangv. Ging-Sou maiv gorngv muonc ndongc haaix, mv baac mbuo hnamv daaih dongh zinh ndaangc wuov hnoi Bide mbuo zungv njiec naaic ndoqv daaih lorz mbiauz aqv. Da'nyeic ndorm Ziouv Yesu cingx daaih mingh wuov koiv-hlen. Ziouv Yesu ninh zungv jiex ndaangc hiuv duqv gorngv ninh oix ginv Bide mbuo daaih zoux ninh nyei gong-zoh, zoux ninh nyei sai-gorx. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix ndau nyei. Lungh ndorm Ziouv Yesu mingh taux wuov koiv-hlen, maaih mienh camv nyei yaac daaih muangx Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo oix muangx Ziouv Yesu zunh nyei doz. Ninh mbuo oix muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Hnangv naaiv doix zuqc Ziouv Yesu njaaux mienh camv nyei ziangh hoc, Bide mbuo zungv cuotv wuov mbienx daaih nzox ninh mbuo nyei mungz aqv. Se weic zuqc ziangh muonz nyei ninh mbuo mingh borngz mbiauz yaac borngz maiv duqv, borngz haaix ndau yaac hleuv njang nyei, borngz haaix ndau yaac maiv duqv mbiauz, zoux gau butv loh kouv haic, hnyouv sie haic aqv. Ziouv Yesu ziouc zueiz jienv Bide nyei nzangv zunh liuz doz. Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Meih nzaeng nzangv bieqc wuom ndo nyei dorngx borngz mungz njiec maah! Bide yaac maiv caux Ziouv Yesu nzaeng. Mv baac Bide gorngv, Yie mbuo ziangh muonz borngz mbiauz yaac maiv duqv. Mv baac weic zuqc meih heuc yie borngz mungz njiec, yie ziouc ei jienv meih nyei waac zoux. Bide ziouc nzaeng nzangv bieqc wuom ndo nyei dorngx fengx mungz njiec, ziouc duqv mbiauz camv gau, baeng mungz yaac baeng maiv faaux. Duqv mbiauz camv gau, mbiauz hniev gau, ninh mbuo nyei mungz oix huv, ninh mbuo nyei nzangv yaac oix zemh. Bide ziouc oix zuqc mbuox ninh nyei doic daaih tengx ninh mbuo zorqv mbiauz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo maiv mbatc jiex mbiauz yaac maiv lorz jiex mbiauz nor, hnamv daaih meih mbuo yaac mv nangc bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv da'faanh lorz jiex mbiauz nyei mienh, mbatc jiex mbiauz nyei mienh nor, hnamv daaih dauh dauh haih bieqc hnyouv nyei. Mbatc mbiauz nyei jauv se nzunc baav hungh hec gau. Se gorngv mbuo longc diux mbatc nor, mbuo guaengx diux njiec haaix ndau mbiauz yaac nyanc, guaengx haaix norm dorngx yaac duqv. Se gorngv longc mungz borngz mbiauz nor, mbuo fengx mungz njiec haaix norm gorqv yaac duqv mbiauz camv gau. Guaengx njiec mbiaauc bung yaac duqv mbiauz. Guaengx mingh zaaix maengx wuov bung yaac duqv mbiauz. Maiv zuqc mbatc lauh ndongc haaix, maiv zuqc borngz lauh ndongc haaix, mbuo ziouc duqv gaux mbiauz dorh jienv nzuonx aqv. Mbuo ziouc laaic duqv mbatc mbiauz fai borngz mbiauz m'daaih hnangv naaic hungh hec nyei. Mv baac jiex i buo hnoi jiex mbuo nyei mbiauz nyanc nzengc aqv, mbuo aengx oix mingh mbatc mbiauz, mv fai aengx oix mingh borngz mbiauz. Wuov nzunc hnoi mv zeiz hnangv naaic aqv. Mbuo mbenc jienv ga'naaiv longx nyei mingh, guaengx haaix ndau yaac sekv nzieqc nyei. Guaengx haaix ndau yaac hnangv gaax guaengx wuov ndau njang nor. Guaengx haaix ndau yaac hnangv gaax wuov ndoqv maiv maaih yietc dauh mbiauz aqv nor. Se gorngv borngz mungz yaac fih hnangv nyei. Fengx mungz njiec haaix ndau yaac duqv ndiangx-normh. Fengx zaaix maengx wuov bung yaac duqv la'bieiv. Fengx mingh mbiaauc maengx wuov bung yaac duqv ndiangx-nquaah lo haaix hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu heuc Bide borngz mungz njiec ndo nyei dorngx, ziouc duqv mbiauz camv gau. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, Bide muangx Ziouv Yesu nyei waac, yaac ei jienv Ziouv Yesu mbuox ninh nyei waac zoux. Ninh mbuo ziangh muonz borngz maiv duqv mbiauz, mv baac Ziouv Yesu heuc ninh borngz mungz njiec, ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ziouc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv Ziouv Yesu mbuox Bide borngz mungz njiec koiv, Bide gorngv, Kouv haic, yie mbuo ziangh muonz borngz yaac borngz maiv duqv yietc dauh. Hnangv naaic yie maiv oix fengx mungz njiec aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Bide maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, maiv ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ninh maiv fengx mungz njiec nor, ninh mbuo haih duqv wuov deix mbiauz ndongc wuov camv nyei fai? Se gorngv ninh maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, maiv fengx mungz njiec nor, ih zanc mbuo haih duqv muangx naaiv zorqv mbiauz nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Naaiv yaac njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc zuotc Bide nyei nyungc zoux. Se gorngv Bide maiv muangx Ziouv Yesu mbuox ninh nyei waac nor, mbuo ih zanc ziouc maiv haih duqv haiz dongh Ziouv Yesu mbuox Bide fengx mungz njiec, ziouc duqv mbiauz camv gau naaiv nzunc mbuoqc horngh sic aqv. Naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se Ziouv Yesu nyei waac aqv. Hnangv naaiv yie caux meih maaih ziex nzunc mbuo za'gengh dorngc, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh ngaengc Ziouv Yesu, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, maiv ei Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei jauv zoux. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mbuo maiv ei Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei jauv zoux, maiv ei Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv zoux nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kouv nyei mv baac maiv haih ziangh biouv. Hnangv naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo mingh zoux mbuo nyei lorz nyanc lorz hopv nyei gong kouv gau, nzuonx daaih mbuo zungv haiz diev mv duqv taux biauv. Mbuo oix nyanc liuz hnaangx, nzaaux liuz sin, mbuo ziouc oix bueix njormh aqv. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc hnangv Bide wuov nor diev jienv. Mbuo za'gengh haiz kouv gau aqv. Mv baac weic zuqc Ging-Sou mbuox nyei waac fai Ziouv Yesu mbuox nyei waac, mbuo ziouc horpc zuqc diev jienv muangx Ziouv Yesu nyei waac, zoux Ziouv Yesu nyei gong. M'daaih hnangv Bide muangx Ziouv Yesu nyei waac ziouc fengx mungz njiec wuov nor. Maiv gunv mbuo aqc nyei, maiv gunv mbuo kouv nyei, mv baac se gorngv mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv zoux nor, mbuo zoux nyei gong, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh ziouc oix bun mbuo nyei gong ziangh biouv. M'daaih hnangv Bide muangx Ziouv Yesu nyei waac fengx mungz njiec ziouc duqv mbiauz camv gau wuov nor. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac, Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei waac, mbuo mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, maaih deix mingh gau mbuo kouv gau mv fungc aqv. Mv baac mv maaih yietc dauh mienh sienx Tin-Hungh. Wuov nyungc mbuo maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih deix m'daaih za'gengh kouv nyei, maaih deix za'gengh aqc nyei, maaih deix mbuo zoux nyei gong za'gengh buatc hnangv gaax maiv ziangh biouv nor. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mbuo bangc Tin-Hungh nor, mbuo zoux nyei gong zungv maiv haih ndortv buonv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv mbiauz hlo mbiauz camv nyei dorngx se yiem wuom ndo nyei dorngx. Wuom yiemx taux mbuo nyei zaux-mueic, wuom yiemx taux mbuo nyei cing-mborqc, wuom liangv nyei dorngx se maiv maaih mbiauz yiem. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih mbuox Bide, nzaeng nzangv bieqc wuom ndo nyei dorngx borngz mungz njiec. Mienh muoz-doic aac, fengx mungz njiec wuom ndo nyei dorngx hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, lorz mbiauz nyei mienh se oix zuqc hiuv duqv gorngv mbiauz se yiem wuom ndo nyei dorngx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo oix mbuo nyei sienx fim hlo, oix mbuo nyei sienx fim henv, mbuo cingx daaih oix zuqc longc hnyouv hoqc Ging-Sou camv nyei. Mbuo cingx daaih hiuv duqv Ging-Sou ndo, hiuv duqv Ging-Sou longx. Mbuo nyei sienx fim, mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, yaac m'daaih fih hnangv nyei, liangv nyei dorngx maiv maaih. Oix zuqc bieqc taux ndo nyei dorngx mbuo nyei sienx fim cingx daaih henv, cingx daaih hlo. Oix zuqc bieqc taux ndo nyei dorngx hoqc Ging-Sou, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv, mbuo cingx daaih haih gauh hiuv Ging-Sou longx. Bieqc taux ndo nyei dorngx hoqc Ging-Sou nor, mbuo ndongc haaix yaac hiuv duqv gorngv, mbuo ganh ndongc haaix zungv oix zuqc maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac ziouc njiec qaqv zimh lorz jienv mingh. Ndorm muonz mbuo oix doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Mbuo ganh ngorc oix muangx fin-saeng zunh doz, weic zuqc mbuo sienx jienv gorngv mbuo oix hiuv Ging-Sou gauh ndo deix yangh fin-saeng daaih. Yaac maiv daan naaiv hnangv, mbuo yaac ngorc oix muangx mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox njaaux Ging-Sou. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo muangx mbuo nyei jiu-baang mienh gox njaaux Ging-Sou, mbuo ziouc haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo deix yangh ninh mbuo daaih. Mbuo yaac maiv haih zoux maux gorngv, mbuo gauh gox deix lunx wuov deix, mbuo gauh hiuv ninh mbuo, mbuo maiv zuqc muangx lunx wuov deix. Mv baac daaux nzuonx mbuo horpc zuqc zatv jienv mbuo ganh gorngv, mbuo hiuv duqv deix Ging-Sou mv baac maiv gaux, Dongh gauh lunx mbuo wuov deix fin-saeng ninh mbuo duqv mingh hoqc Janx nyei Ging-Sou horqc dorngh hlang, maaih ziex nyungc ninh mbuo gauh hiuv duqv longx. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo muangx ninh mbuo njaaux Ging-Sou, muangx ninh mbuo zunh doz, mbuo yaac haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo deix yangh ninh mbuo daaih. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc jauv haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo, hoqc duqv Ging-Sou gauh longx, hoqc duqv Ging-Sou gauh camv. Mbuo yaac hnamv jienv mbuo haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo deix yangh dienx taaih daaih. Mbuo yaac hnamv jienv mbuo haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo deix yangh Facebook daaih. Mbuo yaac hnamv jienv mbuo haih hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo deix yangh YouTube fai, yangh Zalo fai, yangh WeChat fai, yangh Messenger daaih. Mienh muoz-doic aac, aengx maaih ziex nyungc nyei mbuo gorngv maiv nzengc. Mv baac dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix ziex nyungc gapv jienv se tengx mbuo hoqc Ging-Sou gauh ndo aqv. Se gorngv mbuo hoqc duqv Ging-Sou gauh ndo, mbuo ziouc bieqc hnyouv Ging-Sou gauh camv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou gauh camv nor, jaav nyei jauv, waaic nyei jauv ziouc maiv haih hingh mbuo. Corc maiv daan naaiv, mbuo hiuv liuz Ging-Sou, mbuo ziouc oix zuqc hoqc ei jienv zoux, mbuo nyei sienx fim cingx daaih jaa haih hlo. M'daaih hnangv Bide wuov nor, Bide haih fengx mungz, Bide haih lorz mbiauz nyei. Mv baac dongh Bide lorz maiv duqv mbiauz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu heuc ninh guaengx mungz njiec wuom ndo nyei dorngx. Ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ziouc za'gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih aqv. Dongh mbuo duqv hoqc Ging-Sou gauh toux, dongh mbuo duqv hoqc Ging-Sou gauh ndo nyei ziangh hoc, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc dorh daaih ei jienv zoux. Mbuo nyei sienx fim cingx daaih za'gengh gauh haih hlo, za'gengh njiec nzungh gauh ndo yiem Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo nyei sienx fim njiec nzungh ndo yiem Ziouv Yesu nor, mbuo nyei maengc ziouc ziangh Ziouv Yesu nyei biouv gauh gitv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo hoqc gau Ging-Sou mbuo hiuv camv deix aqv, mv baac mbuo maiv gaengh yiem jiu-baang doic nyei nza'hmien taan njiec Ging-Sou. Maaih muonz nor, fin-saeng ziouc gorngv, Ih muonz tov meih taan deix Ging-Sou bun yie mbuo muangx oc. Mbuo gamh nziex nyei weic zuqc mbuo maiv gaengh zoux jiex. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei fin-saeng yaac yiem naaic, maaih ziex dauh hiuv Ging-Sou gauh camv mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo oix hiuv Ging-Sou gauh camv, mbuo oix hiuv Ging-Sou gauh ndo, mbuo ziouc laengz nzuih aqv. Mbuo yaac haih jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo nyei fin-saeng gorngv, Hnangv naaic, se gorngv yie gorngv mv zuqc haaix ndau nor, tov fin-saeng njaaux yie, zorc yie, tov fin-saeng aengx tengx jaa deix oc. Naaiv se dongh mbuo hoqc Ging-Sou ndo nyei jauv. Mbuo hoqc liuz Ging-Sou, mbuo oix zuqc aengx hoqc zoux, mbuo cingx daaih jaa njiec nzungh gauh ndo. Maaih deix m'nziex Ging-Sou mbuo yaac hiuv duqv camv deix aqv. Nzung mbuo yaac haih nyei, mv baac mbuo maiv gaengh dorh jiex nzung yiem mbuo nyei jiu-baang nyei nza'hmien. Maaih hnoi nor, fin-saeng ziouc gorngv mbuox mbuo, Ih hnoi dorh nzung wuov dauh maiv yiem, tov meih tengx dorh nzung oc. Yaac fih hnangv nyei, mbuo haiz gamh nziex nyei, weic zuqc mbuo maiv gaengh zoux jiex. Mv baac mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo aqv. Mbuo ziouc laengz nzuih zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo zoux maiv zuqc nyei dorngx, tov fin-saeng zorc mbuo, njaaux mbuo, tov jiu-baang doic njaaux mbuo, mbuo ziouc jaa haih njiec nzungh ndo jienv mingh. Aengx maaih deix nziex mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox fai mbuo nyei jiu-baang fin-saeng fai gorngv mbuox mbuo, Njang hnoi meih caux yie mingh haaix norm haaix norm laangz wuov zunh kuv fienx oc. Mbuo yaac maaih gong-beqv nyei. Mbuo yaac maiv gaengh zoux jiex yaac haiz gamh nziex nyei. Mv baac mbuo njiec qaqv njaapc mbuo nyei ziangh hoc mbuo caux jienv mbuo nyei fin-saeng mingh aqv. Weic zuqc mbuo oix hoqc hiuv mingh taan kuv fienx nor oix zuqc hnangv haaix nor zoux, yaac weic zuqc mbuo hiuv liuz Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo ziouc oix caux jienv mbuo nyei fin-saeng mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Yaac maaih deix ziangh hoc m'nziex mbuo hoqc gau Ging-Sou duqv ziex hnyangx aqv, mbuo yaac hiuv duqv Ging-Sou camv aqv. Mv baac maaih hnoi maaih dauh mbuo nyei gorx-youz fai dorc nziex fai naaic mbuo. Ninh gorngv, A'hnoi mbuo haiz fin-saeng zunh doz gorngv taux ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo horpc zuqc bun nzuonx Tin-Hungh. Ninh aengx naaic gaax, Wuov nyungc meih ni, ziepc gouv nyei yietc gouv meih hoqc bun nzuonx Tin-Hungh lauh aqv fai? Mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh zaang naaic kangh zuqc naaiv norm dorngx mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv aqv. Ninh mbuo muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou yiem ziex dauh daaih gorngv taux fongc horc nyei jauv, gorngv taux ziepc gouv yietc gouv nyei jauv aqv. Mv baac mienh yietv naaic taux ninh nor, ninh za'naaic ngaah ngaav wuov maiv haih dau. Se laaix ninh sieqv maiv duqv bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nor, Jiez gorn nyei ziangh hoc se maiv zeiz hungh hec bun haaix dauh. Mv baac mbuo hoqc jienv Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou camv jienv mingh, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo cingx daaih haih jaa njiec nzungh gauh ndo yiem Ziouv Yesu. Mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Ging-Sou gauh longx, hiuv duqv Ging-Sou gauh ndo. Ging-Sou gorngv Bide mbuo zorqv ziangx mbiauz dorh cuotv mbienx daaih. Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yangh naaiv jiex meih oix lorz mienh. Naaiv se Ziouv Yesu heuc ninh mbuo daaih zoux ninh nyei sai-gorx aqv. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo ziouc tor nzangv faaux mbienx daaih, ziouc guangc jienv nyungc-nyungc gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc hoqc ziex nyungc yiem sai-gorx mbuo daaih. Mbuo nor zanc-zanc maaih baamh gen baeng mbuo, maaih mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv baeng mbuo, maaih mauv nyaanh nyei hnyouv baeng jienv mbuo, maaih baamh gen nyei njien-youh baeng jienv mbuo. Mbuo siev maiv duqv guangc naaiv deix mbuo nyei yietc zungv jaa-dingh jaa-dorngx gan jienv Ziouv Yesu mingh. Siev maiv duqv guangc mbuo nyei jiem nyaanh, guangc dongh mbuo oix nyei ga'naaiv gan Ziouv Yesu mingh. Za'gengh nor Ging-Sou yaac mv heuc mbuo guangc nzengc mbuo nyei ga'naaiv gan Ziouv Yesu mingh. Mv baac naaiv njaaux mbuo, bun mbuo haih zuotc Bide mbuo nyei nyungc, haih zuotc sai-gorx mbuo nyei nyungc. Mbuo horpc zuqc guangc ziex nyungc dongh nyauv mbuo nyei ga'naaiv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix nziex mbuo horpc zuqc guangc ziex hnoi, ziex norm leiz-baaix fai ziex norm hlaax mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih deix mbuo yaac maiv zuqc mingh go, mbuo daaih yiem mbuo ganh nyei jiu-baang hnangv. Mv baac mbuo yaac horpc zuqc siev jienv mbuo nyei ziangh hoc camv nyei weic fu-sux Ziouv Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei gong. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh, lomh nzoih haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv haih njiec nzungh ndo nyei yiem Ziouv Yesu, ziouc haih tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac longx nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac ndo nyei yiem mbuo nyei Ging-Sou gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Ziouv nyei za'eix nor, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx lorz.